Te amo, rubia. Te amo con locura, rubia. Te amo con locura. Que te extrañé yo a vos. ¿Por qué te fuiste de la clínica así, sin avisar? Ya estabas empezando a estar mejor. La posilga es. Encima el enfermero me vino a chumear que te habían pedido más guita. No, vos no estás para esos sacrificios, rubia. Ay, déjate en broma, yo lo he conseguido. ¿Cómo? ¿Saliendo de giro? No, vos no tenés que bancarlo a Guevara. Usted se merece una vida mejor. Y así. Mi vida ya es mejor. Simplemente estando con vos ya es mejor. No, su vida se la abarcó Guevara. Oh, ¿qué está diciendo? Y así. ¿Pero qué decís? ¿Vos no hubieras hecho lo mismo por mí? Más bien. Y bueno, entonces. Yo me muero por vos. Daría un brazo, una pierna, todo. Entonces yo, ¿por qué no puedo hacer lo mismo? Porque Guevara no es un vago. ¿Eh? No. A Guevara nunca nadie lo bancó. Bueno, tenés que seguir rompiéndote más el lomo. Por supuesto que Guevara no es un vago. Lo que pasa es que ahora Guevara está pasando un mal momento y no puede trabajar. Es simplemente eso. No es simplemente eso. Esto, ¿sabés cómo viene esto? Viene para largo. No. Viene para largo, sí. No, vas a ver que pronto vas a volver a hacer tu vida normal. No, no, sí. Sí, Tito te va a conseguir trabajo. No, porque no sé cuánto va a durar esto. 2 meses, 3 años, 10, no sé. Pregúntale a Morales. Mira, él te lo va a decir. Dure la que dure, yo voy a estar con vos. Siempre voy a estar a tu lado. Siempre pegadita. No te olvides nunca de eso. ¿Sabes? Que siempre voy a estar con vos. ¿Y yo? Otra vida, ¿eh? ¿A dónde vamos? ¡Uy!
tenés? Nada. ¿Cómo nada? ¿Qué tenés? Decime que... Es que no sé si voy a poder. Oh. ¿Y qué importa? No, sí importa. No, no importa. Lo único que importa es que nos queremos mucho. ¿O no? Sí. Y ahora, el ganador de la carrera conmemorativa, 100 años de nuestra institución, Salvador D'Alessandro. Gracias, muchas gracias. Ahora, si usted me permite, yo quiero dedicar este trofeo a quien en vida fuera don Remo D'Alessandro, mi padre. Gloria del ciclismo nacional y, por qué no decirlo, de esta institución, que ganara esta misma carrera hace justo 50 años. ¡Es un impostor! ¡Es un impostor! ¡Yo soy Salvador D'Alessandro! ¡Me llama Tito a mí! ¿Cómo? ¿Qué quiere decir, señor? ¡Mi marido Salvador D'Alessandro es un impostor! ¡Ese hombre que está tan egoísta explotando la juventud de mi marido! ¡No, no puede ser! ¿Cómo que no? ¡Mostrarle el documento, tesoro! ¡Es cierto! ¡Bájese del podio, mentiroso! ¿Y cómo se atreve a mancillar el nombre del gran Remo D'Alessandro? ¡Yo no soy ningún impostor, padre de don Remo D'Alessandro! ¡Yo también soy D'Alessandro, se lo puedo jurar! ¡Qué vergüenza, hija! ¡Vámonos de acá, por favor! ¡Tenemos que olvidarnos de este hombre! ¿Cómo? ¿Dónde van? ¡Espere, no se vaya! ¡Y si mirar, mirar al rey de la moralidad, al guardián de la familia, por favor! ¿Qué importa si me llamo Salvador o no me llamo Salvador, señor presidente? Yo soy hijo de Remo D'Alessandro, eso lo puedo jurar. Ciro, despertate. Estaba soñando, ¿qué te pasó? Hablaba de tu papá, ¿qué soñaste? Sabés que no lo recuerdo. Y vos no te acordás de lo que no querés. Seguro que estabas soñando con la carrera esa, ¿no? No. ¿Viste que no había que tener miedo? ¡Qué bien, campeón, eh! Nada más. Recontra bien. Este, mi campeón. Pensé que me había olvidado. Mamita mía. Esto es como andar en bicicleta, ¿no? No se va a asustar si le cuento algo. ¿Qué cosa? Es que no sabía si contárselo o no. ¿Qué, mi amor? Decime qué. Pasó un milagro esta noche. ¿Milagro? ¿Por qué? Porque me caí, casi me mato. Y mirá dónde terminé. En la catrera con la Biarro. Mi amor, ¿cómo que? ¿De dónde te caíste? ¿Qué estás diciendo, vida? De una obra en construcción. Tres pisos bajo. ¿Qué? No puede ser. Sí, fue así. Así fue rapidísimo, hace pish para abajo. ¿Qué estás diciendo? Creí que estaba muerto, Biorro. Pero mi amor. Sí. ¿No está fracturado? No, porque caí arriba de la arena. Pero vos no te pongas nerviosa, escuchame. Ay, mi amor, no puedo. No. ¿Sabés por qué me preocupaba? ¿Por qué? Porque Guevara dijo: estoy muerto. Y no envejecí con la rubia. No tuvimos los hijos que habíamos dicho que íbamos a tener. Y no. Estaba despierto. Ay, Dios. Y sabés que me di cuenta que fue el barbeta que puso la mano. El barbeta lo puso porque te quiere a vos. ¿Cómo me quiere a mí? No, a Guevara. No. Y así... que quiere que a usted se le cumplan las cosas. En serio. Entonces Guevara prometió no joder más. No armar más quilombo. Que va a estar tranquilo, Biarro Guevara. Quiero envejecer con vos. Quiero tener hijo con vos. Y voy a cambiar. ¿Sabes? Te amo. Yo también.
llego. El futuro que no viene, el pasado que se fue.